I danas ćemo igrati Snake.io. Ne Slither.io, pošto je mnogo lako, nego Snake.io. I evo ga, već smo... Koji sam ja noob! Imam 7%, nadam se... Nadam se to je tu dovoljno da snimim jedan klip. Što danas sam snimao, ovo mi je 4. klip. 3. A ne mogu da kompu stalno, ne mogu stalno da sam na kompu pa snimam ovako nešto. Da čisto imam nešto na kanalu i zabavim. Da. Hitleru jedan. Hitler. Evo sad. Jebote, ma ubiću te. Ja mrzim ulicu. Šalim se, volim, no ne znam što mi je. Kako li kakin? It's hell. There's no escape. Survival is the One. Skip. Šalim se, volim igru. O, mrzim nekom jebem ti rekom. A kako si ti nisi uletao u mene? Kako si sve roko kada... Sad ću ja da im jebem mater. Samo da se sakupim na 60 i evo ga. Evo ga. Prošao sam kroz njega. Nemam pojma kako, ali prošao sam. Evo ga, sad nam je 100 puta bolje nego prošli put. A sam u... Pičku materinu je ovoj knjizi iz biologije. Fuck. Failujem. Failam. I više ne failam. Mi smo svi, zašto mi se ovo stalno dešava? Ako ja puknem, jebet ću vas sve. A sad ću ja da ih roknem. Hello. Ukočite ASDF movie, jako smiješno, jeste na engleskom. Nije ni film. Kako je on ovako dugačak. Sljedeći put ću gubiti. Samo da sakupim 20 ovih i eto ga, on je mrtav. Svedok. Vi ćete mi biti svedoci. Baterija, ne. Shit, pokupili su mi. I ubio sam. Ovdje beti mater. Selik se samo okrene, kako? Joey! Kako ne mogu da idem da dešam? Mamu da vam jebam. Ja sam bio jednom prvi, to jest ne samo jednom, više puta. Idem tamo gore. Sakupim svoje.
niko ne krade. Idem gore. Sakupim svoje. Da mi niko ne krade. I zašto mi kradeš u pičku? Razbit ću te u pičku. Music cat. Ja sam najbolji, I'm the best. Eto ga vidite, ovdje je jako lako biti prvi. I ja sam igrao protiv ovaj cel Ana, onaj kao Gario. Nisam to sliterio jako lago, previše. Sram mi bilo što napravi takvu igru su lagavu. Što sam se sad mogao zjebati. Ja volim tako da ih zakružim i onda oni ne mogu da izađu iz toga. Onda mi ja jebem mater. Ja se ovako malo rolam. Meni niko ne može ništa. Duvaj ga, konju, majmune. Jebem ti šiterio i snekio. Za malo. Koliki si ti majke? Prevelik si. Kao i moj. Eat my fat. Elastic tail. Potato. Zašto ja ti fujba, ne idem u džak, nisam fudbaler pičke, ne. Sad ću pokušati da ga pojedem. Jebem mu malo. Ne može ovako. Niko mi nije ukrao. No što mrzim, navikao sam se na onaj Gario koji je veći pod. Prošao sam kroz njega. Niko nije povređen. Ubio sam ga, bio sam jako mali. Canada, oh Canada, oh Canada, oh Canada. Fuck you Canada, I hate Canada. I ne možda dešaš dok nemaš 5. level. I kako to kad sam ja imao? Jedite mi moje govno. Jebam ti ovu snekiju. Ne možemo i ovako.
Kurac jedan. Mrš. A sada si me ubio, ja bi tebe ubio. Ja ću da vas ubijem. Blap. Da sam otim. Tek što sam se stvorio. Sad čekaj da imamo i 6, ja ću tako nekako da izjebem. Da budem mali, tako je. Tako nekog ogromnog da izjebem. I this is how we boys meet duck. Meet my dick. To volim da ih jebem. Jebem mat, počito. Ne jedite mi govno. Vidi, majku ti jebem. Majku ti jebem. Jebem. Rš. Eto. Jebeš ovu igricu. Tako voli da nervira ljude. Leđo. That's mine, biatch. And that's mine, biatch. And that's mine, biatch. That's mine, biatch. Evo, prvi smo. Tam. Snake Kio, go to zoo. Upa. Mošala. Nećeš. Ko meni hoće da krade? Ko je ta beba koja hoće da mi krade? Ne može meni niko da krade. Ne može. A pička. It's hell. There's no escape. Survival is the only... I evo još jednom ljudi, umremo. Gotovo. Postavljamo ovaj epizodu i kraj. Za danas. Mislim još 2. Sve dok ne porastem preko 300 baterija telefona mi još 3%. Tako da... Sad ću probam da jebem ove velike. Ali ne ogromne. Kao na primjer ovog kontejnera. Oh, Canada. Eat my shit, container. A sam se istrošio zbog ovog trčanja i sjebanog. Bomba da hop upao. I to se evo završili smo video. I imamo ovu instaliranu igricu. Ićemo Head, Socket, CLB, Jumper, Snake, Kio i Geometry Dash Light. I... Pause.
Ok.